Kabya na bla. Bono sari pori na bla. Bono twi phaimani. Bo chini ayang ni phaimani bono, chini ayang simnani bono. Ta oro pori tongo. Bo kaham kaham pori tongo. Bo kaham khai pori bai. Kaham khai da tong. Bo kwsrang da. Bo kada kap. Good. Rwnani bagwi Science and Technology je kaisa solar street light ba solar light tini puila kaimani kaisa pandani bisingtwi mo pandani borok gwnang pandani twiphang wngya khaiba TTAADC haphangni Science and Technology ni tei Cooperative Department ni EM chini jottoni se chakra kuk hatai dophani bagwi bo choba khaikha bisi kolokma chini borok gwnang Ananto Debbarma bono belai kheno hambai. Hambai tini ni mo hai pandao mwchang rwnani bagwi. Bo chini Tribal Welfare tei Health Department ni borok gwnang EM chini Sir Komol Koloi, bono bo belai belai hambai. Hambai ma rwo chini khoroksa su jottoni se khachuksa chini EM Social Welfare ni belai kheno energetic, belai phan gwnang, bini kokthai rok chwngno phwrwngtani rogo belai kheno nangkukmani. Bo student life ni pore no kisa jorani bagwi omo hai khe student rok bai belai belai khe sal kolokma bo tongmani o chwng khwnao nugo, bono bo chini madam Dolino belai hambai. Hambai ma rwo oro chini Science and Technology PO tei onno officers rok. Tamoni hwnba chwng ADC haphang phaimani yagulo kwbangma jagao no je je jagao bisi jwngjal, o jwngjal rokno katirani bagwi tabukni jorao jora hamya. Sikok mangkhong habwi tongo, joto andra gundra tongkhai, a jorao sikok mangkhong habo. Chwng jodi no 43 numbers, 43 ta school, mane hostel, a 43 ta ni bisingo no khakjak tongo. Residential school 21 ta, tai baki hingkai 22 ta hingkai hostel. Aro o kaidok number, 6 number, omo hai khe solar kaijaknai. Ang kwbangma omo hai khe residential school o gurikha. Bodoi omono joto se kotor kuk wngkha na. Obono thinango boundary rok riwi. Taibo safe, naithok. Bui habwi maya twi, orni chwrai rokbo phataro nongkhorwi maya twi. Khlainani bagwi chwng uansuknai. Chini borom gwnang EM TW saka, rang jodi phaisuk bai kha hwnkhe, oro je furniture ni short wng tongmani, o furniture rokno je mansak doriwi, oro jodi chwng teibo oro hostel o student rokno Kakrasora, Nunasora, nini yang chini mo hatai kotor nini kwbangma para tongo, yang Tampui theke chengwi nai. Mo area belai kotor. Oroni chini rwng swrwngnai rokno, kwrwisa nokni chini chwrai rokno kaham khai oro toni mankha khai. Oroni onek chwrai rok thinango future o belai kaham khai lekha swrwngnani sujuk mannai. Ang koinai norok bo haino chini students rokno ani bwsa, ani nokni bwsa, borokni handwriting theke chengwi nai, borokni je jotto dik theke je chwng je bar bar sao je quality education, chini madam Thaiching onek kisu saka, abo swrwngjaknai kok. Abo rwngya hwnkhe mungsa wngya. Abo rwna nangnai. Abo phwrwngna nangnai. Jorani bisingo no school ma hapnai. Jorani bisingo no school suti ma rwnai. Jora paiwi kebo school ta haptung. Obo chwng naio. Chwng idani talo kwbangma school o guri naikha. Chini thik assembly time wngya khe prayer meeting rogo prai no chini teachers rok tamoni bagwi saimanya borok absent tongo. Boni bagwi je absent wngwi jara manjaknai rokno chwng jototuku sombhob borokno waisa wainwi alert khai rwnai, aboni pore hwnkhe chwng baidhotamulok wngnai. Boni bagwi ang nong thani asa khlaio, norok khlai tongo, norok porishrom khlai tongo, taibo porishrom khainai, chari thani, khani thani, boni tiffin jeno kuno dik theke obhijog, chini thani kono obhijog phai wngna twi. Chini chwrairok lungwi tongkhai, denen den mane ekdom leryawi hospital bai jogajog khlaiwi, jeno buma bupharok khaplungwi lengwi phaiya twi. Bongni khela dula no bo norok kaham khe ma nainai. Nangkha khe jara kwrwng rokno side ma khainai, khagwi nai, teibo kwrwng ma khlainai. Aborokno chwng uansugwi tongo. Jotono taisa omo hai kheno chati hai horobo salobo chwngwi tongthung, chwngwi toni di. Chini sikla o chwrai chwraino chini madam saka, borok tha ha hai se. Borokno chwng naithok khlainani, sitra khlainani, tabuk noni yago se. Norok daityo mana nai. Aswkno sawi ani kok samani orom paikha.